ges I fy galw'n paci, go back to your own country, you're not wanted here, you're a paci. Hi, enw fi di Yasmin, dwi'n 30, a dwi'n byw o bod yn Amlwch ar Ynys Môn, a dwi'n person ras gymysg. Mae dad yn dod o Morocco, yn Gogledd Africa, a mae mam yn dod o Gogledd Cymru. Dwi'n meddwl bod yna rhyw misconception bod Hiliaeth a Trosedd Casineb ddim yn digwydd yn Cymru neu mewn trefi bach fel Amlwch. Dwi'n cofio rili teimlo bod fi'n edrych yn wahanol neu bod fi yn wahanol I pawb arall tan nath rhywun deitha fi. Dwi'n cofio bod yn hogan bach jyst chwarae ar ôl ysgol hefo ffrindiau fi ar y stad, a ond hynach eisiau dod I chwarae efo ni, a dyna oedd profiad gyntaf fi o'r gair paci. Ac yn anffodus nath hynna digwydd yn reit aml ers y tro gyntaf rili. Nes I deimlo'n wahanol ar ôl hynna. To'n i'n gwybod os oedd bod yn wahanol yn dda neu'n ddrwg. A un profiad sy'n sefyll allan yn pen fi, o'n I tua Form 1, Form 2. Oedden ni wedi bod fel teulu yn Morocco I weld teulu. A oedden ni wedi bod yna dros Eid. Felly nath nana, mam, dad, talu rhywun I wneud henna ar dwylo ni fel present Eid, a oedd hyn yn just mor special. Diwrnod cyntaf nôl o'n ista yn y neuadd, morning assembly, a nath y thrawes dod ato fi a nath I sbio ar dwylo fi a nath I ddeud di hynna'n molch I ffwr, a nes I ddeud o ie, neith o dod I ffwr, a wedyn nath I ddeud wel dos i'r toilet wan a dos I molchi fo I ffwr. A nes I dweud, o na neith o'n molchi fel hynna, neith o it'll fade over time ydw fi. Nath I just troi trwy'n hi fyny, sbio ar dwylo fi, a nath I just dweud, mae hynna'n disgusting. A dwi just yn cofio teimlo mor crushed a gutted, really. Oedd o'n really special I fi a i'r teulu hefyd, really, o fi wedi cael y hen yma. A wedyn ar ôl hynna, do'n i'n isio ddangos dwylo fi I neb. O'n i'n really self-conscious. O'n i'n meddwl, di pawb yn meddwl hyn amdano fi? Di pawb yn meddwl bod o'n disgusting? Ydy o'n disgusting? 2 neu 3 diwrnod wedyn, oedden ni ar school trip. Dwi'n cofio yr athro yma, athro celf ar yr amser, a nath o dod tu ôl fi, a nath o gafel llaw fi, a nath o dweud, o, ti di cael henna? A nes I dweud, o, ie, meddwl, o, be mae'n mynd I ddeud wan. A nath o just dweud, gwybod be, mae hynna yn really beautiful. A dwi'n just yn cofio teimlo mor relieved. A hynna di'r tro cynta nes I ddod I sylwi di barn negyddol un person ddim yn barn pawb arall. A dwi'n mor ddiolchgar i'r athro yna because dwi di cario'r yr idea hynna dros y blynyddoedd ma I gyd. Un profiad fi o Trosedd Casineb. Nath hyn digwydd ar y diwrnod nes I pasio driving test fi. So o'n i'n dreifio nôl I Bangor, ffenestri gyd lawr, gwen masif ar gwyneb fi. A nes I dod at Gola Coch yn Porthaethwy. A ar ochr arall y lôn, ond y 2 neu 3 plant ysgol yn cerdded heibio. A nath nhw stopio tu allan I gar fi a just dechrau hurlio abuse ato fi. Galw fi'n paci, deitha fi mynd I nôl I go back to your own country, we don't want you here, you're a paci. So, a tro yma o'n i'n ofyn, a to'n i'n gwybod be I wneud. Ond erbyn rwan, dwi'n gwybod pa mor bwysig ydy reportio hate crime Trosedd Casineb. Fedri di galw 111 a just reportio'r hate crime. A mae yna lot o cymorth ar gael hefyd o llefydd fatha victim support. Os ydych chi yn cael rhyw fath o profiad hefo Trosedd Casineb, please, reportiwch o.